Sudem keilangan motor di luar parkiran Palembang Indah Mall, Teguh direwangi emeknyo yang balik di Jalan Sri Gading, Kecamatan Talang Kelapo, Kabupaten Banyuasin, laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Teguh, salah sikok wargo yang balik di Jalan Sri Gading, Kecamatan Talang Kelapo, Kabupaten Banyuasin, sudem jadi korban keilangan motor merek Honda Beat Sporty dengan total kerugian diperkiroke 900.000 rupiah. Kejadiannyo dewek sekiro jam 3 sore liwat. Emek Teguh yang markirke motor kesayangannyo di parkiran pinggir Jalan Letkol Iskandar, tepatnyo di depan pintu Palembang Indah Mall, Kecamatan Bukit Kecik, Palembang, dengan kondisi setang dikunci. Merasa motor sudem aman, emek korban langsung ke jero mall, guno nganterke celano begawe anaknyo. Pas emek korban metu dari mall, jingok motornyo sudem lenget diembat maling. Emek korban sempat ngabari anaknyo terus nyari motor di sekitaran tempat dirinyo markirke. Samo nanyoi wong sekitar terkait motornyo yang lenget, cuma idak katik yang tau. Atas kejadian tersebut, emek korban direwangi anaknyo laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Motor tuh dibawa oleh ibu tadi. Nah, siangnya itu aku tuh minta antar ke celano. Celano untuk gawe tadi. Jadi diantarkan lah oleh ibu sama adik tadi. Nah, terus kan tadi kan motor tuh, wong tuh dak tahu, wong ikut tadi kan dak tahu tuh apa, tempat parkir motor karena baru di situ. Jadi motor tuh diparkir ke sembarangan, di luaran sana. Motor tuh ditaruh di mana, Bu? Depan PIM. Depan PIM. Oh, ditaruh di parkiran di PIM motor tuh. Di luar, di luarannya. Trotoar. Oh. Terus motor tuh hilang tuh jam berapa? Motor hilang tuh jam sekitar jam 3. Nah, nanya sama tukang parkir dak kita? Tidak. Tidak. Tidak ada nanya sama. Polisi begawe dia. Oh, kalau lagi begawe? Iya. Heeh. Begawe. Motor apa yang hilang tuh, Dek? Motor Beat. Mak ini laporan korban sudem diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang guno pengembangan. Suryadi, PAL TV.